Tuhan Yesus Kristus na paluwag ko sa dosa. Roho to di parbadi na magtubo to hanguluan na surasula. Di mamangaramoti orbu ni bakempay maro ari parkudi. Amen martua doa karena mate marhiti-hiti Tuhan ni ola nyon. Olo ni nato di asa maradian na sida siya nakaulona. Ay namangihu tu na sida do aka na niula na sida. Amen. Nasama tu keluarga madabutangyang madabutano di bawah tangyang do hatang tangyang. Andona Boxeai Horas.